Teka kapa leina la ka ke nna Lerato Mashego, ke na le mengwaga 28, ke dula RDP phase 2 na. Ka lapeng la gešo re ba bane, ke nna firstborn. Batswadi ba ka ba ile ba separata, mme le tate ba ile ba separata kgale. Then papa yena o dula Middelburg le mosadi mongwe le bana, mama o dula Motetema ga gabo, o wetse ga gabo. Nna ka lapeng be ke dula le bana ba gešo, re le bane le bana ba rena, nna ke na le bana ba babedi, then ausi ka le nna le bana ba babedi. Bjaanong go na le kgwedi e nngwe mafelo a kgwedi mma o ile a e tla ka gae a re ke pake se leng sa ka ke tswe ke sepele ke mo padiša gore apele ke mo padiša go pheta ditaelo tša gage. Ke sa tsebe le gore nna ke tše difeng ene ke tša eng ka baka la gore mama ga a dule le rena full time o dula mo Tetema. Aowa nna ke ile ka lala ke tswile ke thetha mo le bana aowa mme le ntate mo ba mpona ba re aowa bošego so le bana go diragalang ke ge ke ba hlalosetša ke ge ba re aowa tla o ute tlhogo ka mo for bana ba gore ba se ka hlagela ke mathata. Ke itše ke sa dutše ka mo motseng owe ke ge papa a ngfounela a re ka tla ka gae re tle re bolele. Aowa le nna ke ya ke kitima ke re aowa re o bolela re lokiše ditaba. A ke fihla ka kwa lapeng ke dula fase, papa o re go nna ba re ke ntšhe dipheta, badimo ba motse gore ke ntšhe dipheta ke di lahle ka baka la gore ke tlo kgwa. Bona ba nyake ba dingaka ka mokwe, dingaka ke maaka a gona bongaka le bile ke na badimo ke na le matimoni. Aowa ka ga gona molato ka boela morago ka re feditše go bolela ke ga a itla ka ntwa mo lapeng le la gape a boela bobedi. A itla ilwa mo lapeng la batho a itla a re go nna ke boele morago ka baka la gore sebata sela se mmoditše gore mo ke dulang ye sona se dula mo la RDP, tshwantse ke boele RDP ka baka la gore se yang hloka mo la RDP. Ene ge ke bolela le wena so ntate ka kapa papa ke motho go sepela ka lepona ga apare o apara megopa fela o re ke badimo ba gagwe ba motse gore a apare ka mokgoo. Bjalo ntate ka kapa nna ke sa tseba gore ke dire bjang ka baka la gore ke ka gatlaishego ke a sutlega le hono ka baka la batswadi ba ka ba ile ba ntšea ba nkiša thwasong. Le hono ke bona ba reng badimo bale a ba sa le gona. Nna ke re ke a lokiša ke re ke aga ndomba mo lapeng ba re bona ba inyake ndomba ela ke ipšhatle ka no yo goma gona mo la foundationeng ka sanke sa irotoša ba re bona ba nyake ndomba ka mo lapeng ke tlogele taba ya go solo ke sepela ba re ko epa dihlare ke sepele ke re ke apara dipheta ke lahle dio tše ka baka la ga ke sa di lahle ke tlogwa. Le hono nna ke tlaisha ke badimo ba nyaka mmereko wa bona ke tšo go thwasa ka nnete mara ga ka goroga bjale ba nyaka mmereko wa bona ba nyaka gore ke bereke le hona ke hwetše mošomo a gona se se nlokelago ka baka la go badimo ba le bona ba na le sello godimo gaka. Ge ke thoma ke leka gore ke lokiše batswadi ba ntlhanogela ba lwa le nna bjale ke kgopela be lena le nkemelelang ka maoto le nthuša ka baka la gore nna ke sa tsebe gore ke direng. Yena o ntšere mabane a mpušetša gona mo lapeng ka RDP ka lala ke tšhaba bošego ke boela gona mola ka be ke sa šile morwalo mongwe ka tšea bana ba ka raga go bala gona mola ka re aowa nna mola nka se boele ene ile yena ke ile ka mmotša ka re nna nka se kgone go boela ka mola bjale yena walwa o re sebata sela ka mola se re a ke se nyaka ka mola nna a ke dule a go tshwanela ke dule kgole le sebata sela nna sebata se nna ke se tseba ke yena bjale a ebe lena le nthušang ke kgopela thušo le tsenelele taba ya ka baka gore ke ka ga tlaišego a ke tsebe go tshwanetše go ke direng ke ye kae. Thobela.